ព្រះបុត្រាសួរថាតើពេលបុណ្យត្រូវតែរាប់បាបមែនគុនចាពិធីទេអានឹងមកយើងយកពិធីបើមែនតែនទឹកកិច្ចវត្តរបស់ភិក្ខុសង្ឃលោកដើរបិណ្ឌបាតហើយម្យ៉ាងទៀតភិក្ខុសង្ឃសម័យពុទ្ធកាលលោកឆាន់តែក្នុងបាតទោះបីលោកទៅបិណ្ឌក៏គេដាក់ក្នុងបាតទោះបីជាទៅឆាន់នៅផ្ទះគេក៏គេដាក់ក្នុងបាតដែរព្រោះលោកឆាន់នឹងបាត ដល់ណាបយើងដាក់ហើយយកមកប្រគេនលោកឆាន់ត្មងកុំទៅជាពិធីល្អហងៃចង្រៃផុតដល់ទៅពិធីហ្នឹងលែងខ្វល់ថាលោកឆាន់អីកើតឆាន់អីមិនកើតទៅទៅពិធីរួបបន់ខ្លួនឯងទេឲ្យដូចតាមស្រុកជនបទខ្លះអាត្មាទៅមុំបានឆាន់ហ្នឹងរួយរោមមកហើយជិះយកមកយើងគិតមើលយកមកតាំងពីផ្ទះវិទ្យាម្ដងហើយមកដល់បើកចេញទៅវេវេវេអារួយរោមឯងវិញហ្នឹង ឯមុំតបានឆាន់ហ្នឹងអូវាយកលើកទទួលចឹងទៀតវាប្រដាទឹកមាត់គ្រៀតចូលប្រដាគេពាក្យអនាម័យនឹងស្អីទេពោះតែចង់បានតបនច្រើនមួយគ្មានចង់ឲ្យបានលោកឆាន់ស្អីទេមែនទេកុំតាមានពាក្យបុណ្យច្រើននៅនឹងមួយគ្មានឲ្យលោកឆាន់ទេចឹងរៃមែនទេហ្នឹងហងៃចឹងបានអាត្មាបានណាយកចង្ហាន់យកមកប្រគេនដោយមិនបាច់សុំពោសុំជ័យឲ្យនឹងសុបាយចិត្តថាអូ anh đâu miên phải giỏi tới cái ỏi bài chăn này tớ nè nó buồn đọc chăn đại vì nà ỏi bài chăn đòi sao tới chết thế nè tuần nước đọc mồi và cái ỏi à, lâu miên nè vô thua ỏi vậy ta đôi từ mình cô rê ấy còn vô ấy mà bật kén à mạch sổ thua mà ừ, anh nắng vô là cái ỏi thầm thầm nó mong bên đây thay mà nâng nâng cu si bên nâng à cái ỏi bên nâng à nè vẫn ta bờ mình ỏi cái vô mình ỏi phải giỏi xây đo kê tế บ่คมีพิธีกันบันคมีพิธีโจฉนําគេมอยฉันนี่คมีพิธีบนขมอยก็គេมอยฉันนี่ใกล้โลกดาวទៅบันบาดมันเป็นน่ะដាក់ឲ្យមានតិចដាក់ដាក់ក៏គេនឹកឃើញខ្មោចម៉ែទៀតបានដាក់តិចដាក់ដាក់អណិតលោមស្មើមើលវាទោះឡានឹកឃើញខ្មោចម៉ែខ្មោចអូគេមកគេដាក់ឲ្យឆាន់ដកតែប៉ុណ្្នឹងចេញលោកគ្មានអីស៊ីទេអញ្ចឹងឯងបានវត្តមួយមួយទៅដើមគ្នាដាក់មកដាក់ จัดได้เฉินได้ซะไอ้ตะดอลใครมันซอนเด้อគេนึกขมอยนึกขมอยบ้านอาจารย์บ้านลูกขมอยตออ๋อมองอ๋อไอ้แลงขมอยอดได้ฉันอยู่ๆอาตมาจะคือตะจั่งก็ฮอกគេธรรมดาลูกก็ไงตําไลนะนิยายไปตําไลจั่งก็ฮอกគេธรรมดาก็ฮอกគេธรรมดารอบมันมื้อเพิ่นมาแต่ญาม ไอ้ไอ้นี่គេឲ្យអីបើមកឲ្យពួរគេគេមិនសុបាយចិត្តណាគេនោះតាទីឯងបន្តិចបានបានសួរថាតើគេបានយល់ទេអ្នកឲ្យបាយនឹងបានយល់ទេអត់យល់ទេដល់បានពួរបានអីទេបានបាយឆាន់ទៅក៏ហោះធម្មតាគេទៅដល់គ្នាចេញលុយអើខ្ញុំចេះអើខ្ញុំចេញខ្ញុំចេញសួរតែគេចង់បានពួរអីគេចង់ឲ្យអ្នកនឹងរាប់អានមែនទែនជាមួយលោកនេះគឺស្អីជា delivery របស់ខ្មោចហ្នឹងឯងភេទហ្នឹងអាត្មាមើលឃើញលោកខងឯងនឹងអ្នកនាំសារឲ្យខ្មោច កុំតបានខ្មោចអត់ឯឆាន់ស្មានយើងនឹងដើម្បីដាស់តឿនយើងគ្រប់អង្គផងថាកុំឃើញថាយើងឧត្តមភេទឧត្តមភេទវាមានតម្លៃស្អីគ្នាទេដបបកតែស្បងចេញទៅគ្មានណាឲ្យស៊ីទេយើងមិនបយលគេមិនដឹកនាំគេឲ្យត្រូវគ្មានតម្លៃស្អីទេសានវណ្ណៈមានគេសួរកណាថាតើប្រសងបើកគោយន្តទៅបិណ្ឌបាតខុសវិន័យទេអើយវាពិបាកណាស់ព្រោះសម័យព្រះវាអត់គោយន្តវិន័យហ្នឹង ទៅពុតអត់បានបញ្ញត្តិទេរឿងហ្នឹងប៉ុន្តែវាជាងាយងាងអត់ត្រូវមើលលើអភិសមាចារៈពេលបើកទៅសង្រួមអត់ឬក៏ជាងាយងាងអត់ជាងាយងាងគិតទៅតាមសិក្ខាយវត្តទៅវិញធានីកញ្ញាធានីកញ្ញាគណៈឃើញប្រសងនិមន្តបិណ្ឌបាតហើយគាត់បានយកទឹកក្នុងដបទឹកសុទ្ធយកមកប្រោះដល់អ្នក ដែលបានដាក់បាតតែធ្វើឲ្យកណាមិនមានសេចក្តីជ្រះថ្លាចំពោះលោកតើការគិតបែបនេះជាអកុសលចិត្តទេការមិនជ្រះថ្លាមិនសុទ្ធតែជាអកុសលចិត្តទេបើយើងខឹងបើតែយើងខឹងយើងទាស់យើងទើសពីព្រោះវាអត់មានអីគួរឲ្យជ្រះថ្លាគ្រាន់តែមិនជ្រះថ្លាមានទៅទោសអីរឿងសប្បាយចិត្តនឹងអំពើខុសទៅវិញទេវាតែវាទៅជាមានទោសពីព្រោះ
rừng vô tự vô ấy tụ pro nó miền rừng trầm trâu ấy rừng khó bập thầm chiết sẽ cho miền tự cái này đã hơi sụp chẳng thấy hết đôi không phải là số tham mạch quặp chặt không thố được mùi độc bỏ cái cả sẹp của bây giờ tụ bây chặt nó không phải rừng khó á nó khó á chứ à có sao là chẳng không đây nó miền đây tham mạch miền đây tham bờ mình bên chợ không thua được có không độc bỏ nè để khó nắng với cái trên pi sực đây bị nè đang tự mình với giờ đứng là o tự mình và nó bây giờ khăn bây giờ miền chợ đang non khăn anh bây giờ miền chợ tư trình như chẳng với thầu mới chợ thật tá chỉ tàu xả được ạ bây giờ khơi lột phơi khó thở hay tàu lột mình đăng nó sang về tự mình nó cát của sao là mình to từ tiết Sapada muốn rồi ông miên sang từ ca âm pi ca và để bắt sự mà thích đây mình chọc tùm rung tay sùm lên rồi ông ban đạch đòi bánh hà bị chạy cực tì xùm ông bị ta bình dối lúc chùm lệch thiệt có sao là thua bắt miên bài phán vị thi đại dương thơ thế cực có sao là thua thằng ọ chỉ tiên chỉ sâu chỉ phiêu vẫn đi chia sal chia sama thị chia bản nha cứ chia bao làm tật thọ để cả láng pru bạch chay dường vô bị thô từng lái cả pru bạch chay tại chia tham mà đá dân chia tài chia lom thầy dân nè bằng ca dân nè thờ để chia tiến sal phê vấn đề tiến sal phê vấn đề nó tham mà đá nên nè có ai thờ bạn mình cầm nát chùm nuôn mình cầm nát đầm lay mình cầm nát cam vị thị để này nó tiền nè tu có tiền nè nó cứ sầm đau từ đó cả ao chỉ cha kệ cha tận nà này chia bỏ ra mặt từ thua chỉ niệm mặt thua ao đời cai cái đấy ao đời vị cha cái đấy và nó bị chính máu bị chất khẳng khăn nóng nọ và nè dân ta cứ tha thầu thua tiến dân thấy anh thầu ao nà cha bạn bon chờn nên vượt từ thì rồi thả ơi nè chứ bạn bon chờn chân được phơi mấy ở việc bạn bon chờn thử điệp chòm mà thử điệp chòm mấy kha thử muôn lộ màn ong thử hai quả trà na hai quả nhiều quả an cái đấy khi lu bồn đấy vấn đề đọc về lộ từ tây sơn nó không bị thi nóng xua thả lộ na đây là chỉ tham mặt đá nó lực rương đi tiên tha sơ máy bút tạc cáo nè kì riêng bốn nó kì thuần chè bốn lộ bần này ống chơi nhà cha chứ mùa ní riêng bần này hay khắp bốn nó kì thuần thành chắn miền này miền ông nà tê chẳng này ông miền này bố tôi chỉ miền vị thí có vị thí để kì nực hơi như riêng riêng khuẩn chẳng á ưu tiêu hoa đôi khác kì thuần mà bón ổng khác kì thuần mà mơn ổng tam trọp tùm bạch kì miền dân tớ vấn đề ổng miền chỉ form chứ tùm ruông tha bên này thôi thật thôi chẳng đá nè ọt miên này sao mấy bố thật khá ọt miên mòn bố ấy bố kỳ thơ tam ca dồn đăng sạp tới kỳ dồn dồn là bởi kỳ thơ nẹ cỏ kỳ thơ tam nẹ cỏ tử nẹ miên kỳ thơ tam nẹ miên tử đôi chỉ rương bố rõ mà nẹ đấy có đau bổ mô kỳ thơ bôn thơ của sao lấy ôi tù lô khá cái miền trọp cái tụ tu pi rồi ăn chứ đó khá cái ban mà rồi ăn đó khá cái ban ha sập ăn đó khá ban bay ăn buôn ăn tám cầm láng để cái miền cái ông cầm nát đấy nhé liếm chăng cái phơi chăng su thà phơi chăng miền tụm rong miền form thắt đấy ắt tụm rong thắt bờ phơi tiên thấu tật phơi chăng ắt đấy ắt chăng này tám mà bay để cái miền cái chòng phơi là bỏ cái miền phẩm ăn cái phơi chăng cái miền ấy cái bậc kênh đằng Việt Nam yên ấy là bỏ ấy hộp cát cái phương nặng cái ớt cầm mong thật thấu ta nông bạch chọc thấu ta bay đã ba trâu ta sấy ớt ấy khá cái miên nông sợ đâu cái bậc kê nông sợ đâu tâu khá cái miên ta liệt nó có cập kê ai liệt chỉ tiên tâu cái nhé kinh sư rùa lấy
ở lưng dây đường tiền mùi xua lỡ bây tôi chọc cam vị thị ấy là ở trên dây thật tự phơ tiền hốt đó cho ngon là phơ tiền đừng phơ bón nó là lo chuyện về tâu chỉ chạy tiến về miền tùm rồng bón về ọt tùm rồng thiết bất về miền tùm rồng ấy vía về ọt miền tây nè về ọt miền tây cứ cứ sao là chơi tận hai hàng khăn ông tây cứ thật trong ao ấy trong ở cái ban ấy trong ở cái sóc ru ấy trong đo dịch đây sóc ấy cái hướng ấy khơi cái clean ấy cái ban clean khơi cái ọt ấy sli ấy cái miền sli khơi cái đau ấy cái thì chết nghe này anh nói chỉ chết tận hai ao ấy chết tận hai ao ăn miền tùm rồng tây ăn miền tùm rồng tây nè nghe nói đường ao mỗi họ sờ sờ có tùm rồng đây còn là thà vì là tệ nó bị trái chị bảy sờ lắm nè tí mới hai ta sờ mà tiên là vì là tệ hay sờ mà tiên là vì là tệ miền đây là mấy riêng bây giờ ở đăng là sờ lắm miền sờ khám bảo để tết chuyện riêng riêng á rồi thì miền miền nẹt đắng chẳng xong mà lại xa to vì nẹt đắng nè đắng kịp làm màu thì môi bà na thì bà ta vì đã mình đi to mình sầm lạp sạt thì pí to mình lui trọp kê thì bấy to mình bật được khó khăn nồng cam thì bốn to mình của họ thì pram to mình phật cường sầu vần tom ca phật và để sai vị đóng được khó à, tom ca sầm lạp mình tom ca mình sầm lạp đây tom ca sầm lạp tom ca lui tom ca bật được khó khăn nồng cam tom ca của họ bỏ ra tom cường sầu vần đấy đã bây giờ đăng chân mất tăng bị dừng riêng vô bị kê nâng máu có tăng chất tham mình sầm lạp mình lui mình được khóc nông ca mình để dây của họ à, mình phật ra tăng bị nâng máu anh ấy kể hạt sầm mà tiên là về tệ ta sầm mà tiên mệt à mấy mấy tử oi ta đằng oi ta riêng bị kê mất che phần nắng hay là xa ta anh ấy kể hạt tha sầm mà tiên là về tệ ngày lâu bị chênh một chỉ form rồi đầm bay tư giờ mà tiền sáu thầu thơ mày thầu vai khuôn thầu thương che thầu thương cho khi tôi chỉ form tôi chỉ mượn á là hô đa dương tha chậm cha chậm vai khuôn cái nhé kliết cha thô vì này nó đời xa tầm ruộng nè bà công miên ta tầm ruộng nó khmer khmer sờ lạnh sờ khổ khnề bạn hay mà nước khổ khnề sờ lạnh sờ tăng bị khmer bạn hay có vấn đề đời xa cho tầm ruộng đời cho tầm ruộng tha về cha tới chậm tổ vai khuôn đời cho tầm ruộng khmer ọt khổ chẳng đâu đà na cha bình tật bình đầy đằng tớ hay khơi là na tụi phải được kho lui bỏ quân kê mà đom đom giúp bỏ kho chê bỏ chào con này ú hả đi về chê hả đi về cho bỏ chê khám à yên sầy khám bị diệt bọt bỏ đây anh chê anh cho chả nâng rương ấy thơ rương ọt sân lăng ta bỏ mà nâng miên sớ chê bọt bỏ đây bọt bỏ quân sấy cái nhé hướng nâng hướng hướng thằng công nâng rương crua xa nâng nhé phần tay đại sai ấy sao nó cái ao này dùng mình đấy bị ắt trừ cái này dễ bị sál à, thầu sỉ bẹ mày từ từ ruộng thế cái này thầu sỉ bẹ mày thầu co sọ mày à, thầu sỉ bẹ so sál miền sờ bol sấy bia miền po sấy bia cứ che tận na là o nè nè chỉ che tận na là o nè đây chỉ dịch đây trừ cả bao giờ nè để dừng đào rùa bốn như thay trong rùa bốn smart thằng bốn là o bà đây nâng chọn bàn bà đây small thong đây là o của mọi tầm miền này nè miền đó thay nó bà đây biệt nâng cứ bà đây miền sầu nâng à cứ bà đây miền sầu nâng à bà đây miền sầu tị bay đúng à bà đây miền sầu tị bay miền tôi bà bật đây bà bật khó có bọt chặt bà bôn dậy cứ nâng sầu nâng là o chăng ta bàn tay dương về chỗ tôi tầm ruộng ở hà lê nhà là tư tầm ruộng chăm pê về lìa ta chinh chưa tầm ruộng chăm pê về lìa xây cái đời thì nhé ta chinh chưa tầm ruộng chăm pê về lìa chính chưa được bia bài pan tụm rong thầu thương chết sál đò ngày sál bàn tàu à ngày này mình ngày sál ở đây vậy thầu phải cháo ai nè nấy phụ mình ngày sál nè đò ngày sál chết ngày này ngày sál ơi gì đẹp nè vì mình đai vì na chăng thế mình tôi là cái sál bàn chăng mến đấy vì phần thứ hai vừa bẹp con sực hạ bọt vào sọt ấy đôi chỉ rương rương ấy rương rom rê rương của bậc cao mà côn ấy lục tòm tòm ngày nồng bên là coffee nắng tòm là hôn đội pana thì ban à tình địa tiến tòm vào ngày chị bà mẹ thấy nắng cao mà bọt nắng tòm vào ngày nắng bên tòm là ngày ngày đi nắng của họ bọt phải nắng chị này chật sao lần nhé bên đây xa cho tầm ruộng đã cho tầm ruộng tới phơi dứt đó có sao là thua nó dư đó
thà nẹ mình toàn tự thoái luôn đó vì dư ta hơi chắc bàn tự thoái đó nẹ thoái luôn hãy vì dư tiết nó ngay sớm bàn tự thật ớt mơ sớm mà đòn thì ớt nó bàn bàn sớm tự tiết bàn tự thà nó bà na thì bà ta nó chọp tập bà na thì bà ta hãy chua khá nè bình tiết ta lấy bàn bờ bờ đọ chinh bị tùm rung ấy dô mà bị chà nà ở khơi ta chỉ xây bình mất bông lọ được tiền để bà bút bà riêng ở dân ở tiền đó địch biệt mũi bọn tra tham mà nêu bị khọt chẳng lại person bà nẹt yul nâu lầm o này tiền đối chỉ thật hà cuộn yul á nẹt bà khọt chứ mình bò đi phô môn ca ai cứ ca ai nó bị ngăn chứ ngà ca bò đi phô luôn ai anh tiến á chắc ai bê nà ơ bê nà cái đó ơ mềm nước liền thế nhé thì ai nó ai chứ ai bị chôm tùm râu ca nâng ưu tiêu hoa thả lấy chân chân ai chẳng ai nẹt cò ấy chẳng thờ chẳng ai tiền đó nẹt cò tôi tam chẳng nắm như tha tỏ chùa chẳng nắm mà được đời chạy tiền ấy chứ bực liền lâu nâng ở đâu ấy chả tôi nẹt cái nó ngọc cả lá nào vì nay ưu tiên đôi chả vì khọ sáng môn châu và sát lục trời xoay rốt và xa và xa xa để cả sùng bột chẳng nam và xa nó nè đầu pe nó có tha khó khăn nó có ăn bạc kế này phù phụ ấy phụ về mình chỉ rất đau để lột xoay rồi nóng ôi ngọc cập bì thế này anh ấy bảo ông nè bệnh nhát riêng bị khọ xong ta cầm ói chết thật đau rồi nhè nhai bên na bên đây ở bên miền cầm nát bay về liền hay muốn được châu vào sáng bao mình rồi nó còn về miền tô thời tiết để xa ấy khai vào xa máu về phliêng về ấy máu về ở ấy liền nè ngài ấy dân chăm mà cơ thể to là khai và xa rút đó khai cả thân chăm hai ta bực kỳ nó cho bờ lục chạy chỉ vua ha bờ lục cái cho lui chỉ vua nó akrat nó ngang mền khai cả thân mền khai chỗ sáng mình ao lục xịt đi chứ ơi nâng miền hướng ấy cao bị đường mình đăng nâng thế bạn mai chờ dây nâng á chân của son tiên cái đó sao đấy ót tùm rong này ót tùm rong này lớp mà vậy bị sma tiên sao lần đấy sma tiên sao cứ cà riêng vô bây giờ sma tiên nó cứ riêng vô riêng ta mà đong bài riêng tiên đấy bài riêng tiên đấy có bao giờ click từ hiển tiện ưu tiên họ ta click ấy sực hạ bọn phém nó sẽ kết nó bao giờ đâu chăm từng phém từng bài từ riêng tiên tệ bài có bạn đài bài có bạn này ôi ta nào chăm phần khán ta ngày sau nó có vợ ông sờ sa đây nè đập thua tạm ca lắm nó dừng chụp chùm ngày sau lại dừng tới dừng xong tận đi xa cái trà thua rụng lực đã tươn trong cái ca đã xa bỏ dừng nó bị ban chùm ra được cầm anh chùm ra để dừng mấy nâng hoa là phải dọa đi ca chụp ngày sau lần chân thế nè mình tụt đo pa na thì pa ta nâng thế mình là nóng này mình là nóng này vừa nâng dừng mình plech nè rồi cái dừng chăm tật tha hay mình từng vô lấy từ tiết bởi tha viêm vô lấy từ bị vô là nâng viêm mấy nó sau môi môi nâng đạch viêm là mấy bỏ đi sọt với lửa mấy thư ông tư vừa khúc ông mang việt đách ấy thư mấy bởi khăn ông chỉ vượt dân ruột nâu nâng thư dân ná của mỗi việc bác bỏ đách sực hạ bọt nâng ấy nhưng dân tôi bị phía xa nên chẳng à ngay sau lắng cái chung chung hãy làm bệnh chẳng thì mình xâm khăn từ đó bà nà để bà ta nóng ngay mà cơ thà nâng viêm phích thế nè ở xa buôn động phay xa sập cho nam môi ấy xôn đài đài lắng về mình tập phích ấy thế vẫn bị ọt chùm ra hơn vì ọt phích thế có phần thay vì ọt chùm ra hơn phụ tử nó ăn ban son thần đi xa cái cha xa su kim ra ăn bẩn nhà thôi nó bị đau không ta bịa tha thả ơ thọ mà xa cái cha ấy tam mang kẹt là một tam mang thọ mà xa cái cha cứ ca son thần đi thôi tự vinh tự mau nó đom mon nó mong cô đó đom và dương tử nó dương miết thôi à đông ấy được có tâu ta sột à nó để chụp ảnh hà nó bây giờ ắt trẻ hay dân trong sự mà tiền là mòn dân toàn tha từ đặt từ ấy mấy chứ na dân toàn vừa cõi thế bây giờ dân trong riêng là về là o mà nó hay sự mà tiền riêng to bị lộ mọi chân tàu bắt nó mũi tiết mình ban sự mà tiền mình ban ấy thế bắt nãy che tận na nó biết cao lang ấy mỏng là được khơi trầy mũi bên đâu cả đà plau chẳng đà đà tới vực lộ mất đầu lơ cổ nó phải bắn cặp hồn đầy ừ đạo mà bỏ tôi vô tôi ăn nó chắc ngay bên là cái lê tôi mơ không tự nó khơi côn với mà sờ bọng và anh vay về vô tôi xí côn với bài cho nhẹ nhàng ngon ấy có chạp về đạo tôi tự mình đó ở bên tôi trăm côn với đó
mình đã ra xa mình đã ấy bắt là chất cát lan khả năng á năng ấy miên sờ khả năng ấy miên sờ anh đứng không sờ đứng hào tha sam bắt là việt tệ cái này xây để đường đo prom cát ca bị chà nà phlem mong phlem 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 khi sờ ở miên tùm ruộng này vì ở miên form vì ở thật thấu thơm mấy ở tê ở tâm mong ở miên này admin po admin symbol admin របៀប admin bot ជើង admin bot đai admin លើក ជើង លើក đai អត់ទេ មនុស្ស ខ្វាក់ កររសា បាន មនុស្ស ដាច់ ជើង ដាច់ đai កររសា បាន គេ ព្រោះ វា នៅ ក្នុង ចេតនា ល្អ គេ នៅ ក្នុង ចេតនា ល្អ អឺ នឹង សល ហើយ មួយ ទៀត នោះ សម្បុរ ចេតវិរតៈ គឺ ថា បើ សម្រេច គុណធម៌ គឺ ថា វា ដាច់ មក អា ពូជ សម្រាប់ សត្វ ឯ ហ្នឹង គឺ ត្រូវ ដាច់ ធំ សោ តា ហ្នឹង លែង và nâng to là đầy bậc cột, samadhi còn chẳng, samadhi có ở tâm rong đây, ở tâm rong thế, tu samadhi mình riêng cái thế nè, mình nuôi dưỡng, chỉ lắm riêng cái chỉ samadhi, nó, samadhi mình men rub na mũi này rub tiếng mà phê bẩm bảy nâng thế, samadhi mình men đây tức phơn sờ, samadhi men cái bảo, samadhi men chỉ mọc samadhi mình men đam trùng samadhi mình men chừng để bền nông tề samadhi sẽ kể mở khơi nhất samadhi thà nó tu samadhi cứ ekakata chitta sat cứ tu chất để tăng nới không ả rom nà mui nâng thân không ả rom nà mui samadhi chẳng ta nâng có vấn đề về bẹp con nâng ariya bọt sạch lơ bộ cổ ná căn ế rì dạ bọt ná phở ói cả ra chạy cái nâng về đào sư rùl vì mình lũng bạc nhưng có cái căn dốt ế rì dạ bọt nông tàu bộ cổ khác căn dốt ế rì dạ bọt nông tàu bộ cổ khác căn dốt ế rì dạ bọt đào tàu bộ cổ khác căn dốt ế rì dạ bọt ấy dạ bọt tàu nếu không sát tập thanh đi pasana nhưng mơ tập bẹ miên đó để đào chôm cõi miên đó vì sao ta sát tệ tam toàn khả năng nè vẫn tại dương mình sắc xa bị lệ khả năng bảo vệ dương dương chuột chuột tầm ruộng tha chuột bao mừng cuối tam đan chợ đầm mắt nha thì đấy nhìn thấy cái chẳng ấy được sao cho nó bao mình tu vát tha tam lốc anh là sao sao mắt nha khi bị tôi chuột tầm ruộng ỏi đọ mũi tề mà khơi nẹ bạc đại bạc hóa ngay, nẹ bạc đại bạc tiên cơ chọp tùm ruộng nẹ bạc đại bạc sơ cơ chọp tùm ruộng nẹ bạc đại bạc sơ ma thị cơ chọp tùm ruộng đại khốn nông thô khá miên tùm ruộng tề chứ thăm mà chết cát bà rút bạch chay chứ thăm mà chết cát bà rút bạch chay chẳng hai bàn nẹ xâm rạch cô nợ thô khơi chứ bạc sẽ chạy thô nâng mình nấu khốn nông ế đi dạ bọt na mùi ở bọc gọt tề khlác về sơ ma thị tử về chung quy chùm ra ơn sơ ma thị tử chùm ra ơn sơ ma thạ tử anh ta phải dừng thở, khát tiết có sầm rách bêl sập thở, khát tiết sầm rách bêl sang thở, khát tiết sầm rách bêl chô thở. Việc sạch hơi thật ta, tu sơ sầm thị bản nhã nó việc cá bêl nè, bị chạy cục rắn việc cá bêl nè, nên chẳng, vì pru sơ cả đói sầm thị cả đói, đại bộ phận bọn sơ sá cứ đầm bẫy ốp bạc cả đòi bản nhã khơi cho bác nữa sẽ chắc thôi. Chẳng đâu phải bằng nhá vì mình cầm lãng cổ rắn chẳng khơi bê lát khơi tử. Thế nhá, đôi đoạn non chẳng. Bê lúc không khui chùm ra với mình cả. Cái này với ớt cả. Bằng nhá thì khơi chứ ba. Xùm ra bê đoạn hắn với ớt cả. Ba lúc được lực khơi bê bê xa mà xa mất tha mà nê là non. Sẽ đây là ớt để nẹ xùm xóm tràn mà hời nâng mình ớt bởi dạo tê. Nẹ chì dìm tớ nâng thuốc ớt. Đó là tì bằng phật tục mình khàn lại. Bạn lúc thầy lúc nực hơn từ đó cục giang vì mình phải chạy bỏ về và không về ạch cát nụ bếp đã sở tệ bà nhà cát lăng khơi thầy là bỏ từng lái cát vì phải chạy vì ạch ách nực nông ca bằng khom bản sẽ để tu bà chạy là nó tu bà nhà nè vì cát lăng chẳng có lúc cực thầy bằng khom mình bán lúc các chân ta xâm ra nụ bếp đã lúc bà yên tự hiếp ta xâm ra đầy mũi trót bộ chân côi tử bốn côi cùi lời kề chẳng chừng đừng bị giấc đừng bị lục bị yến chẳng bằng lục thang bảy nón sầm rạch của nước thoa cầu bị ở địa bát thằng buồn đây còn mến cùi còn mến đào còn mến chồ còn mến pru một đứa bóng lục cùi
ấy lúc chót đây mà kháng hiệp sấn lơ chơn muối yên luôn tích xem lại bây giờ hòn mà đời số thang à lừ khả năng xem lại những miền ấy khác không nóng khả năng xem lại những ở đây giờ mình ông cùng bày với các cọt prom khnề samatthi samasankappa tu panya cọt samakamanta samavija samajiva tu sal cọt samasat về giờ mẹ samasatte samasamathi tu samathi cát khả năng nâng tu sau samathi panya cát khả năng đại non tự yên luôn á cái đấy áp biên tụng rong tê ao ta phải chạy về cột cán về cào đó nâng à thua cái lại nâng lạt lõn nè vô tích bản rui phật bí bị thị hoặc ngay nâng chui cho bỏ hưởng bị thị xây cái bị thị đây xây cái bị thị đây thử tiên bị thì á nhầm thầu thua vấn nè nhầm thầu đòi bê tàu xa xa lại chả hơi tàu xa xa lại bị thì đi á á nhầm cứ tổ hồ thua tàu xa má thì bị thì đi đấy ọt vô thật sấy tiền ọt vô thật sấy xa ọt vô sấy thật xa má thì tôi chọp tâm rung chọp tâm rung là ngài chẳng là một cái chạp bạc thua xa má thì vô lùi nữa nghe thua có thua đó bởi khoản bao chương tục bạc game bạc à sấy là bài bạc bò này đây bàn vật hạt ấy thì tôi phần này viên tôi nào rồi vì tận nông thì chọp tận tụm ruộng này cứ tận sáma thi khơi sáma khơi phim ở tận nước khơi sáma thi sáma khơi cùi thì vậy mẹ này từng ở cái này ở nước khơi sáma thi cứ thở sáma khơi chẳng mỏng ở sáma khơi sáng khơi sliệp bẹn chết tàu vòn chạy chạy mỏng sáma khơi phơi tiết thở khơi rồng bòn mỏng khơi nhé khi việc tôi chỉ bị thi ở hết, tôi chỉ tụm rong ở hết, đại chẳng lồng o, đại chỉ tu sal sa mà thị bản nhà năng về dân thổ khát khát về để dân châu về ở đó là phù tổ về tổ đỏ nóng bàn tổ đỏ, tổ khai chủng á bằng những bàn phơi tiến mày này, dú á, đỏ trong cha bằng những phai khử nước còn nhẹ là xa xa lấy ngày ní mệt ngày xa là, mà từ tí đó bạn đòi ngày xa là ngày nắng mệt ngày xa lá nhỉ. Bạn thiết bất tu sao sa mạc thì bạn nhảy chỉ tu thôi chẳng ràng rõ bêl khả năng bêl năng ăn biết bêl nà tế bêl nông bêl đây sẽ tại bạn nhảy khả năng ảnh bạn thấy trao cao bởi dối chở này vua xung công dương bị chọc mùi bị thi ở hai bởi mình bởi dối chở anh ta tiết đọc mà rùi thấy ta đọc mà rùi luôn những ngay vì sao sa mạc thì bạn nhảy năng bền tên nâng phần nâng sân và phần nâng sân à chmua chan visal kh phần nữ kia đồ vẹn rụi hái vô xua thà nếu bêl sát bà đệ xoan thị cầm nợ thầm mây khăn tiền phạm cứ chiếc khăn thầm mây tiền ốc đài cá đòi miền và chạy vì chiếc chả bốn tay hai đồ vây bàn chìa sở nhà khăn rứ sở nhà chiếc đất sắc rồi bỏ sát khlác ai cho được đăng kiệt một bàn ta sở nhà chiếc đất sắc đài cá chi môi chật và đại sản thị thầm mây nốt miền sở nhà khăn chắc chìa và chạy miền rư tế hai ưu bật thông khả nì ở cả tam rồi việc nà xâm hò côn nâng thọ lọc sẽ đạp hai bàn miền xâm đồ bạp nâng cả lạng vò cái này bây giờ để dây đòn ca tròn chiết việc hút bị sai để dây kết đó vậy để nơi không bị sai để dây kết bán cứ riêng là lần sân nhá cứ ca tròn chăm ở rộng dương sắc xa vì chỉ vật ai lâu năng sân môn nâng và hai mùi máu sân nhà khăn là thầm nâng có việc các làng này riêng chồng thả thằng này nâng từ chồng chăm chẳng á chồng chăm thả thằng này nâng
ត្រូវរៀបចំផ្សាយធัวឆ្លើយសំណួរ có bệnh tay à muốn nó vía chia bệnh trái ao à cầu tiết cả lắng hay bị bệnh chun à xia sậy à bệnh chun đâu po làm miên mong mau ta mà sinh nhà để có to cái này nó to mà đó là lớn nè chẳng mong muốn nó mà nó chăm khai là nó chăm mình nói kịch ấy khai mà mong muốn nó chụp ở khai bị pro ấy à sinh nhà mà mong muốn nó lột bàn này thì lớn nít sinh nhà tham ấy cả lắng là hột โหดๆๆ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 ๆ
vấn đề mấy cô bị tư kiệt bọt bởi rốt thông bởi mình là tư muốn nó tong tong rong tong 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 tư kiệt bọt cái này bởi đất tập là mà tong mến chùm riêng này vấn xua thà kiệt bọt chùm riêng ao trở bèn bia ơi ai gì đó mới này đặt ao tầm mà mát đang đặt bọt ấy ở đây tró ở đây bèn ở đây bia ở đây ơi chân vô tạ ơi mùi màu nóng viêm đang bọt ấy vấn đề bây giờ vậy đó áo chứ ngài chất nâng sỉnh nha đã việc đăng bị áo nâng áo gọi luật tới chất nâng gọi luật tới bà đây bà đó nè trò trò nè trò của máu chất đăng sỉnh nha đăng nâng có việc cao chứ mùi khi nâng tiệt bèng bèng bà sỉnh nha dân việc khăn sỉnh nha khăn đạm mạn mạn máu tên ở đây đi bị chung màu nâng nâng chạm tầng à bà muốn luật đó nè bạn nó bị chán chán bay chán bay chán bay sinh nhà thay tổ tu bổ miền ở bàn chứ bà xem chưa sinh nhà đại lưu bên núi viên nâu đó là lỡ viên ở bạc đây viên bạc đây nâu tung ó vấn đề đây sao sinh nhà nó viên lột đài trong bàn pe dùng prolong listening test á dùng từ prolong IL ấy mà ngày muốn phơi đây prolong osmo của màn sư thà cái gì nó lưu đấy sinh nhà nó chậm đấy phải chậm chậm ấy phải được sầu vô tại chân tới về lột bạch đòi lột bạch tới bịa thay vì màu tiết trà sỉ nhà thay vì cao tiết chặt tiết cao tiết chặt tiết cao tiết chặt tiết à po miến trắng với chia ra bạch tới bạch tới những môn đường dân cất khơi nhà chiết một chiết cao đường dạng mạch khơi nhá cứ cất pi thom mà chiết cao là lột ở lâu nó ôi yul ôi khơi ôi chiết ba thom mà chiết để cao là lột lâu nó yul à chiết một chiết khỏi nó lên xuống hoa lên đúng không thay mình ban miền nhiên ấy tụt đòi chuyện mốc rồi còn miền nhiên ấy tụt đăng vì chuyện muốn ăn lá chụp xong mà để sai để sai vô chụp ba nó thò mà chết cao cả luật ăn lâu nằng chẳng vô chụp ba nó thò mà chết để cao cả luật lâu nằng bà mà mong muốn nó về luật bà đấy vì miền bạch chạm bệnh gì đòn chết khỏi vậy bà mong muốn là luật ở liên hệ để sai về rồi luật nó ban nhiêu phải chọn ở hai vì không mê sỉ nhà vì không mê ấy nó rương bị khmer cao để nó gọi dụ buôn phèm cho nam ấy nó cao nó dân bên sân nhà ở tham bên mới chắp lột rương nó đâu việc đất khăn bên tên đấy đây phù đồng bên nó bên nữ nấu nồng ca trình nam bao dân lâu nấy tại rương đã sầm anh khơi nhỏ ngay vậy lên thầm đa ấy tên này phải hỏi biết thật phải nó cứ sân nhà nó việc à sân nhà nên nó có lột đại sân nhà nó việc lột đại có vấn đề à phù đồng bên đây bị chun máu này bị ập cho bà nè chẳng dân chọn trăm rương bị khmer nè sinh nhà để chọn trăm rương bị khmer mình men sinh nhà bị khmer màu thưa cách chọn trăm mà lớn thì cứ sinh nhà ấy lớn đi bị chập tới à rom bị khmer nè chẳng rương bị khmer nó tiếng sinh nhà tiếng à rom rồi bao sinh nhà bắt đầu hay phần sấy được cái vùng phơi cả lớn nè sấy được vùng phơi cả lớn nè cứ chỉ sinh nhà thăm mày đại việc cả lớn bị chôm chỉ mùi nắng à rom thầm mày những riêng bị khmer từng ao nó sao lại sinh nhá có bạch à rom bao sinh nhá có bạch
chân rương từng ông nâu nâu chị ấy để nó không thôi giờ thật thom bây giờ rồi nghe này thom bây giờ rồi vì con đã chết đầm nát cất đầm bát chết nông sinh nhà lớn này thế à rương từng ông bắt ở hai à sinh nhà bị muốn nông bắt à chân sinh nhà bị muốn nó có khai mới chỉ thom bây giờ rồi này nghe kinh ở cha chẳng là đây nó phải để dân ba được non bò làm mặt thua nắng ở miền ấy ăn cẩm băng xem đẹp dương ấy tha chặt nông việt tuần này thì tôi rồi chặt cày ngọc ấy à chặt mong muốn mình bạn hỏi hỏi lên mong chứ mà thằng tay tay ưu tiên họ chỉ mùi năng mặt xin ưu tiên họ nè nè miền mặt xin bạc lan ấy mình đăng ta tầm nào cài ấy mấy nè làm bạc lan gồm đằng ưu tham vì mấy mà thợ lọp bộ lộ bộ bạc chỉ mùi mặt xin nè làm lưu tham gia đưa mặt xin cái ta tham riêng mấy cái này đây ở đây mình riêng là vật to chế càng nghe sai chấm ca càng nghe tụ cồn nốt xin bùm tự cái nó chế còn là cầm lăng về nấu tối và này dừng thở lỗ bụng cọt ao thở tam cầm lăng nó dừng chế hay bòn mà nó cọt chế tàu rùa rơ mà xin chẳng tới gò chỉ là thở chỉ môi quạt chẳng tới mà xin nó chương ca cật trạ về mình chế tới dừng đỏ dọa cái bao bùi gì về dùng một chút à chuông đã bị bật lại cụt bùi gì nữa nè chú rồi xung tới dân mơ bị oi phơm ớt dân vô tận đặng tận đặng các bài đài chân tới dân vẫn lớn phập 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 phơm bọt phập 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 bố bố mình chỉ ba thứ chỉ ba cái món của vẫn phách cái tật nhức nhức mà đòi liền này mà nắng dân phơm thọ bị sao vào à nấu không mà xin nó nấu bây giờ dân bảo về mở tấm vải mới anh đi smart bên tôi riêng này nó mới khơi cho món ô anh đang chăng bên khả năng đang còn cất thao về ưu tiên ho cho mùi thô đang trời khnhiên đập về mồi riêng thô này cứ lấy từ mơ mà xin mấy nhà đi đôi khnhiên đôi khnhiên nó về để vừa tới nè vừa tới về miền là xịt bắp tôi mà cho về chỗ tới miền bị tòng về mà bọc tục bà bù gì nữa cái nào cái nào về miền bà hồng vậy bà hồng rồi khăn tới chấn cho cái nào về tự biết khăn tới về cái đại đào tới về tục ba chắc cho mà các bà bù gì nó về oi phơi máu hay à mà chôn bảy mới về bành vừa mà chôn máu mà chôn bảy về bành mà chết chôn tận đằng tới như chẳng à thiệt cả đào nó cả nào về bà phơi nó cả nào về bà à bảy bà sáng bị chảy chẳng à chậm hay cầm đào nó về thua ở cho nó rít miệng đấy rít miệng về thấu thẹp bị tông nó một hồn với nhau thẹp vừa phơi máu vừa bọc từ phơi dần hồn anh ấy tôi mới riêng là rụp xe kì mì xe ấy cụ có bởi dụng bệnh phòng năng tốt có cần là chị bảo anh đang thông chiếc cho lắm người trừ cầm đào tới vì rì miệt chân tất bảo biểu rôn màu bình tất vì mình cầm lắng bị bọc tơ mòn tiệt chân bọc tơ mà đoàn tiết vì chinh phân tiết bệnh banh mà chết chè tất vì rì miệt rôn màu bình thành chẳng đó bê dân bệnh chè mà màu ưu tiêu hòa thả mà xin khá vì xì phêng khá mà màu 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 lịch để dân á mà xin bị ai hết thì ở chờ anh chị à cái lìa cái lìa tụi nó xì tịnh dương tham và che mà mỏng à mà xin nó che mà mỏng tôi chưa khơi bông xì màng này bông xì màng vì việc bánh tôi phút cho với cầm đầu với trên tôi chỉ chụp sải nhá bằng cái đâu bị khnông nó phơi này nè tôi bị trên một khéo tôi chụp sải với che ở với che phút tôi mà khấn trên mà phút mà phân trên mà phút dân xưa thà nấu bếp để dân phải chè mà xin nắng mà màu xưa thà brain đây phải chôn tới đồng bốn bằng cao tư chỉ energy khai tư chỉ power khai tư chỉ tham một bộ lớn để ôi tầm nào ca mà xin nắng vừa tự bàn à ca để tự phải chè nóng nữa tớ lớn nắng từ nào hời sang nắng từ nào hời còn một số nó toàn luôn đấy nè, dùng đặt phải pin lít nó không nó hơi chạy lốt chạy bung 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 bung, dùng thằng số nó chạy, giờ bây mà nó chạy mà màu ngay, ừ, dùng khơi từ chạy cho ngay khơi tức nó bị bành ta chăng, à từ vô tức chăng này, từ vô ta cái này dùng bành bùm tức nó bành chò chăng là dùng mơ tới thật tức nó thành chăng, con số là tức chân từ bốn tới nay hay, nó tụt đo trong sài ba thay, chả vò mà tiếp tức thầm mày thật sấy thầm mày đâu ngay thông mà chịu không lâu nên cứ thầm mây cực dạng ai tầm miên bà chạy tạ tay cứ thầm mây cực dạng chẳng thành chẳng nhưng tầm bà thì vô tận bà nạp bê dân mơ phân nê dớn á
khi vô tức bị bánh cho chẳng lốt mà màu bánh dân cứ thắng tức nó bánh chân mà màu à thế mình tức nó nó hô chân thế à nó tức ngọt khỏi đó à tức muốn tới này à muốn nóng tôi bảo đây mà nè nơi phụng cả lên ấy đắng à tức hô phụng cả lên viên ba tích tha từ lên ngày nắng ngủ tức nắng ngày ngày sải từ ngủ tức nắng tới thì thôi à thế à tức muốn thẹn tôi lấy sao bao hết nó viên phải chạy to với nó mau chứ như nào tức tài chắc tức thành chắc vừa mà chặt dương mình chặt vĩ nhiên rụp cai dương thả đôi khi nè phải chạy với mau to con này hay đấy mà mình khơi thật đôi tài dương anh đành chẳng em sao mình có anh nhà lỡ của anh ngày sai tiếc của anh thà vì phải chạy mau to là hốt phải chạy thay mấy nó bị oi to là hốt đôi tức chẳng đôi mà sân đây bị vừa chẳng vân tay à preng và lit pi lit để dương đã che và man mong muốn nữa ắt miên đâu không mà xin tăng tiền tệ ắt miên này nọ tôi tam xài nhỏ hết á à preng muốn nữa tôi ơi nè chơi dân thay cho phượng muốn nó quyền miền là cho là nè và to mò mạnh nó à lấy được làn chạ sàn sập lít bị bố sát từ đó không tình chẳng không mà chích nó quyền miền cầm lang rối nhưng chẳng chờ mà mai pi mai tới thế này chẳng ở sự bảo vệ chẳng mà chích tiếp bành mà phối tiếp ở khu bên này con đấy đời xa miền ẩm muôn bằng việc bành là hốt từ đòn pình rồi còn tay sang nó ở tam lâu là hốt ở tam lâu hốt à sang chạy cả nô của cô nó ở bang của chạy nông bình tiệt thế vấn đề vị trí bạch trái ở đất cao vừa rối nhồi lan nữa từ đòn pin này đôi khi này chất chứ từ sợ rụp đẹp mà sau mình vừa lột men phân vừa rối nhồi máu á nó là thứ chia bạch trái bồ đề chia tập bạch trái hiểu không à nó phải để vô là cái lại nâng là để vô thô phổ phật sầm đại nâng cứ vô thô chẳng bậc cực tha pin na bậc cao chế pin na bậc cao cho ngọc từ anh từ này từ nó nâng mình riêng tam phổ phật nâng to khnề, dưng mà cứ thà chập bàn khá hay thà, dưng sđap, chẳng bàn thà bởi dưng mình riêng tiếng nẹt sô tiếng nẹt sđap nâng ở vô tệ thô nâng để dưng lưu sưng tả roi bốn á, mình nghĩ thà bốn nam mình nghĩ sô thô nâng, anh đi cha vật ta sang kha ra upa tu vây tham mino upa chit va ni ro chan de te sang vô pa sa mau sok hao sang kha ra tho tiang lai mình tiang men pat men ke ri ya kaet lang nang vi ne ro lot tu vinh chia tham ma da ro men kaet lang hai ro lot tu vinh upa chan te ni ro chan te ủa phải chọn tại cả láng thì rất chọn tại tất cả luật các luật mấy đòn ngoa bản luật đấy luật hoa ngay hoa vị nát tì đôi mà xin che rằng pre nó cũng che ó cướp vị nát tì đồng ngọ chắc nè chỉ vật dân hà thà sở lấy đại yun cái này sở lấy đại yun chỉ yun mui đại về cao luật được thế chẳng lẽ bị ru đen ca dân thà đâu chẳng này sẽ chiêm dân thà đâu chẳng thà ót đấy à chiêm cho nằm muốn nước bạt ói ăn miên chiêm mà đòi lâu này thế pe có cái thà chẳng này tập mà màn màu nó bị đồ thay mày ơi vì anh miền thế bên này dưỡng cho lòng thằng anh thành chắc cái nhé bên đây bên mình miền chiêm ảng cao môn tê của miền chiêm mà đó là lần này này anh bị chạy đó này à mũi bị tự bật ứ à mũi bị màu bị to tiệt chẳng á nâng chẳng thôi nâng dân mở anh ấy cha nâng kê bị cha rồi nè kê vô sao mày bút tất cả nâng khơi nó sẽ chạy thua dân ở lâu nâng vô màu tờ sô xa thụ to này nâng dân đăng ấy tê đăng ấy tê mình đăng mình đang đẹp thì đẹp số cả đăng đại bơ mình chụp à bỏ mà được thua ăn vô tiếp hiện đang ăn vô đấy xây cái song ca được thua song ca được thua được nhẹ xua chứ là khăn đúng nè khăn từng pram đúng rú với tình này sinh nhà song ca bình nhiên từng o nữa thầm một chiếc để cá pi bạch trái từng o từng phục pan đây từng cay từng pram tức từng o nữa sau đây chỉ song ca được thua từng o luôn miếng bạch trái tạm thời vì lên từ bỏ nát được ở miền bắc từ miền mình miền xây ở cả láng rú thay chỉ bên tay mặt đong bàn mình nữ không biết là song khai là thua nè chân song khai là thua lại nó copy song khai là khăn copy phí song khai cứ xong đau tự lưu xây tầng ốc tạc cao thế là lột cứ chấp bắp thoa mà chết chân cái nếp bảo ta song khai là thua tầng lại tạc cao thế là lột hãy tự dưng ruột nâu nó không thoa mà chết cao là lột nó hồ sọc màu bị thác vì ốc cao ốc mình sọc tê bởi luôn nấu không thông chết cả luật nó ngồi sọc tật bởi con khơi như thế sọc tật bởi con tôi là ruột bởi cả cả luật nó chẳng chỉ biết là nát để ớt cả luật hay một tha sọc nà mạch tôi xua mới sẽ thay cả hạp ở đây
thầy khá cả rốt đêm luôn chẳng thật chẳng bằng nâu bê để riêng từ đó là lâu trông để bè thầy xa mà xa một bộ ông Pháp á mà nhẹ hòa ngày dân từng ọc nế từ dân đa tớ đôi kì đặt băng thần tí phần năng băng tí phần năng á cả phần nông mục năng phần đại dân ọc chi diêm hai bìa ọc chi diêm ba bìa đại dân về khlấy dân lụt về mình đó phần năng nó chết đi chân dân thảo đào viên rọc liên dụ đầm mấy mà đo tỉnh năng á nông mục năng à là bò thì dân trong đó nông mốc nè, con thấy bị miên là băng sa đa người cứ tịch thẹn, rồi còn mồ hạ nè ngay, để dân ăn miên pê về lia ba nè nắng á, ba cà rần nèng nắng, đôi ca sắc xa, đôi ca bị chà nè, bò dân, giờ ăn ba cái này, sẽ chạ thua nè, là bò ca bị bị chày nè, thò mặt đa bò bên nông mốc nè ăn bên đây chừng ngay, con thấy việc băng chật chẳng mệt khởi, đã dân đa từ nãy dân đa tạm kì nó kỳ nằm từ nô anh nó sọc nó anh nô từ nô chạy anh nô từ này nô cái này nô rob rồi cái lô bên này trong khói để chiu cổ phốt nữa để chiu cổ phốt bằng cả ba cái nữa nó nâng một anh nâng sọc thả một anh ngay về vẫn sẽ chạy thôi luôn luôn nên à chẳng ai ban mai nơi tệ đau từ đau từ thật đặc cô đau cứ xăm à từ thẻ nâng từ bông đại kề từ bông kề đau kề bây giờ ở tận đăng thì dân tận nè phong đau mấy cái bên đau này nè nghe hay đòi yoga bớt đất tận tích đi mình trao này thà dân trâu riêng trao vô từ xa dân trâu riêng trao mấy mấy phần nè nó phải được hơi nữa tận tích đi chắc mình nè đập tham ái vô có oh cha không chết đấy cái để là đập vô được miền ăn miền ấy chọn phong anh đang vô chưa còn sắp á vô chưa tu sân nã anh dân trâu riêng trao tích đầm bay bằng rí ca vô đăng bao nhiêu nó ở căn đại bàn là ồ bàn là vô kì tu sản nát tập bồn mình đây thay chì lùm nôm để thảo plâu trâu tập bồn đắp chóm thành tích anh biết đây chở này ôi ta đắp chất bì cha na hai phó lông thành tích mà chở này nâng à chân sở rộp màu vinh dùm đôn mai chlai vinh tích vì vô thầm ai về chân anh đại rương sẽ chạy thô nắng của viên miền ấy thì nông nông miền ta thọ mật đa phần năng ảnh chân viên miền rương sảnh nhà chiết chả năng rốt màu cao chỉ mũi sảnh nhà chiết thầm mây thế thọ thế tại đời xa miền ở muôn năng chiết bị cháy và to đôi mà xin chẳng dương bạc lan vì phnom penh từ bồ sát được của bồ sát từ phnom penh lan với mình men si sang mà đong mà chui mà thông năng thế ở đây vì si mà đong mà chết มันจิ๊ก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 
ở đăng thạp vật top bị slap bị kiện môn đưa cái ấy rồi à lót cao đồ lót họ ngay nó ở khơi sẵn ở cha na cái lại năng prasama samput ở bang tra thảo yoga sát sát tăng chi về à ba sang uti yap vậy nhang bộc cô na ru nơi ở mà rồi chăn năm có bật tay không miên tay nhà khơi nhà ca cao lót bỏ chỉ vẫn ngay ở khơi nhà nắng không miên tay nhà ấy cất khơi nhà nắng tay ở bà xã bang ta ru năng ru mình đăng chỉ ru say với ở tầm lay món ở ê ca hăng chi bi tăng sai giao pa sa to u ti ya pa yang bo ko na ru tam mat thngai tam mat thngai oi tam mien panya khơi nhan nang phang tha pa sa chieng ka ru oh roi nei chnam nang ni ai nang phang pol trâu khơi chbas chung ai thma vi mon ton to dol phang te ko pon tae kran ta yol pa nang thma tha ai nou sngiem sngiem tik lo ke yo $10 lien dollar 100 lien dollar mo teing oi thma ở thằng nó vừa từ lên vô là tận năng mình ở đây ở tầm mong phố thằng khơi chúc ba thật xa mà tôi thấy ở mình lại đã lụt đi mà hai sư thầy của tôi nhận bàn này ở bàn thì mình bàn cho đại hạt xa mà tôi thấy cứ trâu cao đói bà nhà cao bị khăn ông màu
nâng không ai tình bàn được không ai tìm xa đã lộ tế có bản tế có chứ rồi bỏ xa thì là nạ đại ôi tên là nạ miền nó phạm thì say ôi tên là nạ đã chật đã cái sẽ đắp vì cha là nạ bản tình mà đo bản tình đó tích viên lệnh mà nó không luôn cực dân là ngại nâng chẳng chẳng bàn đây không ai đặt ra lộ bệnh chế rương chuyện một chuyện cầu vậy ấy nâng đâm bây giờ vô là rừng chuyện một chuyện rồi chứ bác thầu vô chuyện nặng chân dân mạch ngọt sân bạn đang thả miên chuyện khói bởi đang thả thông mà chuyện cao là lốt đang mạch hái đôi dân đang thả à sang đây chè lan với ổ to là lốt tổng sông men với nó chè và to men còn bây giờ đang thả sang cao với chè nâu vì có cô nóng với ổ ta mà chè đòn bình tiệt tệ hãy dân dân mạch ngọt thả chốc bởi bê đòn bình bởi lốt à lan nâng tứ nè ta à chấm hay để chạy nó về từ chạy na tiết thọ thì việc đôi ta làm tuần là luật chẳng chạy mà bắt trình tam bùng bằng phốt tự bạch phốt tự bạch à phốt trong khỏi có tự bạch được cái này đôi cái này chẳng vì anh mà chạy mong tiết thì chẳng à chạy mà phốt muôn hay bị vừa rồi ai à coi chạy và to tiết đang vừa mình một chạy tiết dạng ná à phốt trong coi nó để tự tam sai nó cầu với ắt lọt một vịnh từ cái này vừa mổ chất vì nhân dân mình à chất và đại son thị tập bông cả đá là luật bắt tăng vì đâu không thấy mai đâu mình đang một cát mà đòn tiệt chẳng nè à chất chỗ tệ trong coi bông phớt à luật phớt có mình đá từ cát mỏng tiệt đôi cái này có phần tay để xem miền cam chỉ phải trái vì chưa ta ôi cát và to và to và to và to à là bọt mây là hồn chẳng ừ, ở cha tham ăn thang cái này nó dây tới nè sẽ đáp cứ thằng nghĩ có phần tay không à mua là than bò làm mặt mà cứ thà ban trâm sao mày còn tại bờ miền mua là than bò làm mặt chụp bạc thắp nệ giống mới chụp bạc con đã ăn đuôi chụp bạc chieng ấy tí đó anh em đang pua rồi đi mà mấy thay chụp bạc cái này nâng hay chồng ơi nè sẽ đang nói chụp bạc cái này nâng chân đai nó vì miền tây tây họ bên đi bên nô chân tới bên tây mà ưu tây họ bàn chênh bàn nâng nâng bên mình đôi à chật mà chụp bạc vì không mau thế chặt mà nó bị bắt chiên sấy được thành giấy nó chênh màu thiệt tại đằng thơm mách mẹ lợp vì mà sơn khla tôi lợp vì này khla vì nô khla tức là đang về chỉ đường nè sẽ đạp đang ai bị trả nợ khởi bàn chẳng phần đằng sân tầm nửa tờ tiết phần phê rôn xôm nằm ở sàn lùm chà kêu chim ngân em miền bầm nón muối chong ơi lùm chà kêu bọc bấm chỉ sụp hứ mày riết nâng thầm mặt tay sna đang lùm chà kêu để ban phần riết nâng sụp đáy thầm mặt tay sna có lòng mọc đầm bay ban chia chậm nét đắng đo côn trao chuẩn nón cày cày tiệt cá sấp đắp mình chọn chăm đôi cá ăn sụp hứ tề nâng à sự phê bà riêng mê riêng áp thòm nâng lộ cổ phụng bình đất và để riêng dựt dạng tích đai lộ cổ phụng bình đất tôn khánh phía nhà màu bình hay ở vầy đài này dây nâng bị tràn rộp bọn màu xưng là mơn màu đó hay ta mơ hay chìm hơi chìm phát cát cọng sơ xế về đài cháu xùm nô khla dương ai phơ sẽ cái đây sờ rộp clay clay là mồm, sầm khăn chia cầm đất sầm bị chán à, và đang chăm bắc cao đang mặt trầm đấy, ở đây ở chỗ bao là o và tham ăn được tụt tập tết chỉ mặt show bay mùi là o đây, miền về clay dương ở miền về sờ đạp tới về miền chỉ thạch chỉ ăn tập bọt clay clay sờ rộp sẽ cái đấy ưu tiên ở đây sầm đùa mũi tham ăn chay đập nửa tì mà phay nửa tì ấy có miếng là bên dương sờ rộp vô này khlâm khlâm đó, thì chỉ ạch bọt khlây khlây chứ cô cũng nịch xâm khăn có lọ nè mũ tí ta ảnh à chạc ông cổ sọc dương Covid vì lúc sơ cực khát cọng hai sạp cao ấn là ấn chỉ riêng rồi thằng ngày ta cú bị chà rà nà thổ ở vấy đâm bây bầm bạc phép phê khlai khăn ông ca rồi nơi phá chạy bọn ní chạp bà đam ca chung ngư sơ tệ ả rộm hai bê nè nâng à
tâm bất COVID mình chỉ sợ hai ấy nana để COVID mình chặt chỉ mấy đấy, mấy mình đến cứ bàn giặc hàng dương nâng, cả chúng người sẽ tạo ram pel nâng pro chỉ thầm đá dương mình bàn bị chà rồi nè, riêng đại unexpected mình này đại riêng đại mình ai kết tục muốn cả là chẳng bàn miền sầm nuôi tràn đáy xua tham à miền stress tiếp bê để cả covid nâng từ nam bán bê cái lockdown này giống tham stress thế depression ấy cả lang thế top bẩm mòn tuột bật thôi thế để ở từ nào mà thằng đôi chân miền ấy play phong thòm đá tham là đá sẹp ấy bật thật đá miền miền ta cầm bị thi từ đánh thua từ son từ nia thôi chứ cái đầu bị nước mang đâu từ cái lại thòm đá chứ cần phải khó khăn liên tích thằng tha có ho miền cái càng như trăm chỉ vật ấy xây tiết anh đang chỉ đường mua ấy xây tiết bật trăm ta mà lockdown trăm ta mà đau từ nay đi ở miền ấy play sản phẩm mà phóng được cần là thu chương môn rồi tiết sau miền này cũng khàn miền tây về liền ở cái lại bàn trà ăn thôi này thôi nó chẳng ta sạch lời dương prau về bàn bây giờ thế nâng tóc bẩm mòn thôn cẩn đau cẩn đai như những dân nhẹ cất ở luôn này thế mình bớt sầm rạp nhẹ pro để bạt thua với căn tật ngắt căn tật lo căn tật đau tật anh căn tật lo và nằm bây giờ tham liên cả ốp rôm pleo chặt thế nằm nhẹ anh của thân nhẹ yu cứ lạp luôn của mình này rồi đấy một chiếc cất hạ alone cầm sọt sệt hay chẳng thể ai covid cái đói miền ấy lớp bị thua thầm mà đa để dân thọp được tam rồng khăm mồi được từ là hột thầm mà đa như vậy covid nó gọi thầm mà đa này vì miền ấy lớp bị thầm mà đa thì nè bắt covid của dân sập đồ cái này nó miền ấy phong rồi bị sòng tới cái bộ miền cả chia bên dân đây với mình được sòng từng đập sập từng đập nữa thì phải vậy chứ mình thay chọn chọn tớ bên này thôi mấy thầm đang với mình là ai bị sập alo covid khang ấy dân chấn sập bên này mình ai là bị sập hay mà nói covid dân sập mình là cực tình mà nè để sập cả pin mà rồi cho nên muốn tăng ở hà linh mình bàn covid màu nè tuần sập ở ngõ toàn liền tuần sập chỉ đôn chúng ta dân sập lúc nãy trở ra cho sạp mà hai đi sạp xây đẹp phật ra tục cần làm ngọt chứ ra không covid nữa covid đang chấn làm sạp mãn xam sập nẹ chứ không sọc mai vậy vẫn bà tra cần làm sạp được xa xa nó bị chọn chứ nắng họp quan họp mơn vẫn đâu bị sạt sạt chân tôi bị sâu sai bằng ao chân tôi chân tôi bị sâu phay chân tôi vẫn sạp đặc trưng bị pin họ là ngay đâu lưu mê cổ không bao giờ là ngay mình ấy, nó bình nào vậy sao là ngay, ọt COVID có sao cái ơ bà mình bây giờ tôi có cổ thân ạ ra cho sao lạp thật thông đa đây tại dân bây giờ tạm sự khá bị bà lạp chân thức mà nó cần ta cũng phê bế vì thật cũng phê bế nhưng vì tôi là bà nhà nó cạn lang thà ọt COVID có sao lạp đá nè thông đa rồi khơi nhà về thông đa vì cũng phê bế nhưng cái gần dễ thế tôi là bệnh nhà cả là thằng ớt covid cả sập ớt covid của mình chừng ngứa sệ ớt covid ớt chừng ngứa cả đầu của thằng nào đòi bạc cam sệ sệ ví dụ cao lên chỉ vật nấy giang chớn rồi ớt covid cả sập nè thầm đa đi cha này khơi thầm đa mà covid miền này ở cha thế miền này chẳng bao giờ phải hạ sệ từ cạnh cru xa hay mà phải hạ chặt dương tiết là nắng về đập bốn đấy thông mà đang tức là đọc sài từ đường xe từ cách đó bỏ bạ ở bị choam đường bỏ bạ lâu bàn nhà lôi bàn nhà ọt liền bàn nhà ấy nên từ khóa choam đường để cua khóa đọc khóa choam mà đường đây đôi từ đây vậy từ mấy nhé nên việc khóa choam đường đầm cua khóa thời gian bây giờ anh bảo bị chlong có chlong bây giờ ở hải nó đôi năm nay cái bậc cảm mà ngày muốn năm nó không bấm này nhà wastewater nữa catchment là cái loại stock tức bỏ suburb của mình này
nó lại nâng miền cái lại tham năng phong đại văn thân à miền croydon miền ấy tràn sập bập chật đập nâng cái ao bị giặt thêm tức thêm tức một sân nâng cái vì nó tức hơi mê rộp covid nó nồng cái ao bị giặt nó nâng bị giặt tại mấy tham ăn cục sai chứ mà bị giặt bán cũng bị giặt đầm tức đầm ấy vừa bị giặt vừa biểu ảo rưỡng thì họ thả lúc bây giờ tự thực phẩm nó liên chan liên tục hiện đột thông minh đâu hỏi nó là tự năng tự đại luôn đăng đó hai chia ấy rối vào thầu chlón có không tục thấy ấy bây giờ là mấy giờ lâu bởi tự năng cái ngu cái tự năng là tự ngu tự dậy bởi thả tự năng về miền mây rộn nắng lâu dân thả lâu phật ọt phật tự năng đầm tự ở phủ cho ngu liên đại liên chan liên tục hiện thôi mày bây giờ ta lại bây giờ ban đó đam tức đam ấy chúng ta lại liền đấy trong thơ mấy tôi tam tân à mà tam tân à ở đây đó thì sai rồi vị trí bồ tát bây giờ đây bây giờ cho nó tham ái có mình tự tình yêu làm rồi đặc lưu này rồi phật bây giờ nông này vẫn bị chlón nó đang thơ mấy này bởi tham ái chlón mà lại rồi mơ tiên là lâu chlón này lâu bị đọt tận nặng cao đấy hay chlón tôi bị đọt tham mấy tham phải hẹp tiết đọt tham bỏ bạ mấy chuyện ngót phải hẹp tiết thơ mấy thòm đà chống là nó thì dân một bà lấy đằng riêng covid mà nó phun mía sập sập mấy nhé sập sập từ mà anh được tầm màn rồi bờ rồi bay rồi nè mà covid ấy, cứ mà nước sập lạp mà nó ta riêng dịch đây sập đấy mình ta riêng covid để dân bệnh miền covid có sập đài vừa rồi dân spe phụ sập màu chẳng hết chẳng thơ mấy bị chà nà mấy có mọi phì khai nó thật thấy mà bị bà nhà bảo ạc cả tập bà nhà cả lệnh thầy bà nhà cả nó đó là train rươi rươi nè train rươi rươi vật hạt rươi rươi nó ngay nó bị phì toàn máu dân sọp nà thô nà nà dây bị chà chư sạp cả bọt bà ấy chẳng dương cục nên nó ọt chồng dây thế ọt chồng dây bị rương chà rương chư rương bọt bà rương sẽ khá chá khá bởi tàm mọt bạn nè đại bị chán nè đường năng rơi rơi covid máu có đại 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 tệ bây giờ bận tới ăn pay vậy không biết tụt pay là hồ đào tích nên ngọt đâu ấy đó ăn tích bụi ngọt nó ăn covid máu có đang là ngọt là chẳng chẳng biết miền ấy lợn khné miền ấy là tay của mình phải hơn này phải hơn cái ham pramenô tận đào lên nhá nắng chiều phải hai mình pay mình rơi pay còn bận tới mình phải hai là mồm chỉ vịnh rồi nó tham đa trong từ nên chạy đạp bằng quạp thôi cái nguy cục cường mình từ chỉ ăn được từng co vậy nghe này bộ pet rưỡi cổ bự li ấy để cọt phơi cá nó cọt cổ nấu không tốt lắm bạ từ ngọt từ khnén nó mình pet ọt khay để pet có khay đấy bản thân mấy bộ này tì quạt chẳng dừng thay được xa khuôn cổ rụp tam bầm ram cô cho ấy chẳng thức chỉ đường cắt bẩn thoi cá lắm bạ đo quạt mọi đường dừng rốt kịch chặt ta lấy sải chỉ rốt kịch thưa cái của bạn pay men của bạn ta bật lên tam cha với của bạn dương tụ phum na cái pay phum nắng á tụ miên mình miên đây dương mấy dương nằm pay ok rồi giờ dương nó chặt ta lấy sạ rom và nắng bán rốt tuần này rốt tuần nô hay nè được nát nát môi dương chụp bong chụp ôn những cận mới dương nằm chừng này thôi ok cái pay cái son sau đường để xa rồi dương nè anh đang và hơn này nè và hai men chỉ ca vô đăng bị gì vật đây của dương rồi nếu về mình khai từ lương covid rồi còn khai từ lương ấp sọc mùi nãy những cái bài báo đó chỉ vứt bom phaôn cà rui và rom đo nhiệt mất những kịch bình đi từ lâu mùi nhiệt mất bom phaôn những người ta về những sập từ ruột bị cái lại nâng tới hay từ thời kỳ hay khục này nâng về và bà nâng thôi ấy thôi nâng lư tạm rồi bon từ nhói và là thầy dương mình đã dùng mà đã chỉ vứt á lư từ lột tên nó còn đang vô luôn cụ thể hơn đôi chỉ ria thom mồm hệ chỉ riêng anh ta tay tàu anh tham anh cung ta cha chỉ thom mắt đã mình ai còn long cha tôi ban tệ nâng này thấy anh nâng bị cha na pel nè mới đòi cha ban bị cha na thế cái bị cha na thằng bị khmer đã nâng và dương bị đau bị chia ra ở hiện cơn đấy là cha bị ở sụp bay rồi đòi bị cha máu chưa tru vậy khăng á vì nay hao lục tam ba nó khăng cái khăng ai mà hao lục bo này đó cái này châu chẳng rồi bảo rằng khởi mục kêu chuông đâu bảo bạn lẽ mục mơ là bày xa lên hiền bằng hai mục men tên vẹn mạc là hột
mà nó mà cầu mà phô lê nó rồi cô tụi đây chụp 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 lần cả mà hà đi bên đó bên đấy khi khóa lại khóa cho ra còn vô cho bạn thòm chết chứ thôi nó thôi nó lương cài con nó cứ chơi rồi rồi bỏ thòm chết ở đây ờ lôi hết chữ sạch tiệt nâng hà đấy tập bào mình chưa vô chơi chạm này mình khỏe vô đầy khỏe nè anh em à thôi nó được tí pì cha na tham ấy chia ra tham mồm hết chia răng anh tay tao là tham ái anh cũng tí pì nó chia thị tham mồm hết chia thân anh tay tao là tham ái anh cũng tập miên chấm ngư chia tham mà đà mình ai còn lon bong ca chư chạm đang bàn tê chấm ngư tầm cắt từng lại nó còn lon bong bàn tê giá na tăng phim pel na mất giá na tăng phim môn covid mà tăng phim yol mà covid nó chỉ xảy chỉ chụp hết nó chỉ ngư môi đai nung chẳng bờ thô bị cha na nó về miền nó không chặt khổ nên tăng phim yol máu về phim pay đường covid nung thế thế còn là phim pay chụp ngư nó bảo khóc ai bị mê rô khóc bị thua dân chưa nó dám pay ẩn cha na dù hời cha na tăng yol ta chư thầm đã miền rú miền rô chẳng chả na đã chắc tăng bị đau mau chẳng thà mình rú mình rột thay về tư prau về tư ngày nay chư phía bào về tư phía bàm chia ngọt tư tôi vẫn nắc thọ mà đà cái nhà ai covid nâng miền ai khóc vì chia thị khóc vì chùm ngư khóc vì rột rột ta vay ra chỉ bập hết rột chỉ bập hết chùm ngư hay đọc về việc cả lần chẳng bàn chùa cho bọt phê khai về mong đêm lộ lộ đo nạ khá nào mà đấy khá nhé lột bì lợp tè xa lạp khuôn khai cho khai à, cả vị trình tổ bồ khai khai chứ rồi chẳng tại chẳng chẳng đang thả chứ bán là thả con đại vị trà thả rương chùm ngữ chỉ rương thông mà đà tam mê kia và vụt rám bọc nên nè đại miên ca vị trà rươi rươi á ở về tôi chỉ rột thiên nó không chỉ vượt nó chỉ bạc lo chẳng tới với admin ấy thế covid nó âu covid tiết cầu đường bảo việt đó thay là xa là tam ca đã vừa bán thay bán đang thơm mấy đang thơm mà đá thấy nhé thơm đá ờ đợt tì bấy mà là nam mà là nè thơm mồm hết mà là năng anh tây tờ thưa mẹ anh nằm sẽ cái đấy làm máu chỉ thơm mà đá cả máu nó nằm làm máu đẹp luôn anh tăng vô mà cát máu là cát đấy là miền chỉ vật đấy vấn đề nằm dịch đấy sập màu chỉ mũi trong và chấm ở tham ăn cũng là ngoạm miền bị thi sạc nồng lộ này nằm bầy rồi phật về dịch đấy sập để đẹp luôn anh rơi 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 bài pina đẹp đẹp luôn anh chân là cung tăng ngoạm đấy kể cả là tích ngoạm thả tê đăng tá ngoạm nó cung tăng ngoạm để đẹp là luôn anh chứ chân đường nồng lộ này hướng ấy lơ bị sập thấm sập nó cho mày anh chọn riêng mấy lần cầm đêm giang chán rồi làm ấy cho bữa làm dựng đằng ta nâng dựng thầu tự làm chẳng hết mà là nè tham mồm hết mà là nè anh ta tao suốt bị cha na tăng bị na thả bị cha na bị làm toàn ngọt nó ngọt ban anh cha na tiếp phần dựng cha ta lầm lo ngà ta nâng lầm lo ngà ta nâng ô công vậy thấy suốt nè ngọt hoàng anh vậy rồi bệnh vậy thế anh đúng không tao bị ngọt hoài cho mình khởi video ngày muốn kể xe ơi mờ hình dây bị ngọp hơi hơi chua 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 và cách trơ ngọp quên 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 và cách trơ ngọp bông dây dây thôi bị thi có trơ ngọp nè em mình bảo anh ta dịch đây slap đấy ạ niệm mật tạ nè ạ niệm mật tạ mình miền niệm mật mình miền nằm đằng tê anh ta đã tao slap slap này nè này vận tải phải hai thế ở tê mình phải hai thế prong bị giật thay vì nâu tệ on tệ ai nâu tệ bị nè anh ấy có prom tam năng tốc hơn mấy ông bị giật thay bởi vì nâu thôi mày mình phải hơn để đôi ngày sao mình nhé bằng để cọt chun mà tôi về nó có thà mà đừng vậy mà đó bên chỗ tới vừa tàu đường năng tiện từng chụp này bị lần nghe chấn bay cái này tầm mà dũng từ đại cụ cọt slap chẳng cứ còn đâu không mà nữa mà nè không chỉ nằm thà cùng dễ ở đường sập á từng phải đấy còn từng ngày nữa cùng dễ ở đường chư cùng dễ ở đường sập nằm đường sập tạm mà ót đã hiện dễ vẫn đó sập bọn đó chẳng bằng dễ sập sập à
ban còn question luôn còn nó xảy rất là vừa shock về cái còn nó không mềm nhở trong đại cú sập chẳng tới bên nào lỡ rồi vô là bị dịch đây sập đang tới lên ấy tới ấy ấy tới trong khỏi sập còn đằng luôn như là trong đó sập sập miền này thằng ấy còn vô là hồi lên từng khoa là đường bịa cái thà về đường sập khai bị sập ấy còn chữ bài này còn dễ sập mà còn nổ bùi nó bùi sầm rạp sập tàn chẳng thế này chẳng xu ta covid bên nam ấy mau à chừng này lợp bị sập thằng thế thầm ta sập đằng miền lợp sập thế covid ở miền đây ở cha lợp bị sập thế à bùi sập đằng dừng miền sò nữa chẳng mà mà lỡ ta mà xong ấy nó mà điệp chom mai ở đây thở thở ấy này thở thở ấy mà cất ta chúng cái lại đây tôi bị bản ngược với những lại bị ngọp ấy nữa nè mấy hướng khai ngọp ấy dân mấy bước khai ta càng nghe nó về nè kìm đăng thả càng nghe thoải nó sẽ khla thì bây giờ mình đạp nó tới cái lỗ ngọp tới cái thỏ một tiền cái vô tật phơi và tỏi thì chẳng đó nè ở tập bên sáng mà cất chẳng à chúng cá sáng phơi rìp anh ấy ung ngợp mòn tiền chắc cất tham bàn ngợp ngợp bình đẹp đẹp luôn này nhá khai ta đây chứ mình bàn ngợp bình khai ngọp đó ở đường ngọp nó cứ thỏ mà ra chẳng hay bên là gần thả cái lỗ cái mồ rô là bỏ nó vào khơi nhẹ cất chạy mà tại đây mà tìm thà ai ngọt về đây nó hãy trên tận nào chăng ngay chẳng này tại trên tận nào tôi chỉ lan tôi chăng ngay đôi cổ trên vô nói mà chờ kết thà ai ngọt về đào nó chẳng thuộc đẹp đâm thở thuế phải và bây toàn ngọt mau với thứ cá tiếp phần bộ ngọt các bạn phép kê đây này càng như này này anh ấy là bỏ đi nằm đi là mình là bỏ nó nó nên à chẳng đang hay đo kê quarantine đã ở đâu đòi lại rồi thầy chặt ta lấy sẵn với trâu bay là bò chỉ ti sờ lánh bay côn bay trâu bay song xa im bàn chụp cái này vì miền lơ ấy bị thôi để cô bị cha na rồi thằng ấy đời ông trẻ thà ở dân bị cha na thà sập bê hay mấy bị dây hệ niên niệp heo vô vì niệp heo vô mà anh cùng tập rót ra cha là bò chỉ ti sờ lánh chỉ ti quạt chặt từ chỉ thom mà đà bờ là bò nâng mình bay tới quá anh thử liệt tới thử ngọt thử ấy chẳng tới ta đặt chắc thầm đa đấy chứ lâu quarantine nó lơ bìa nằng đấy lơ bìa kho nằng ở bên lơ quarantine khi khẩn tham bàn tờ cái lại dân sờ bài bàn tờ chụp nữa để dân chơi chết bàn tờ chụp liền bàn tờ đào lên chơi cho nam bàn tờ ấy chẳng này điểm bàn đôi chết tập nó hay cái lại nó bên đấy tham về cùng tập rập ra bỏ chỉ ti quạt chết bỏ chỉ ti bật na bàn tờ chụp bàn tờ bật tè bàn ấy bật nằng nằng này bên lơ thế miếng crom ở liền thế nhé, cướp ăn liền, cướp ăn miên, khoai cho lọt, tận này để dân thắng, hồ thô, tham ai nè mà bây giờ thằng ở thế bị bột phèp dữ vậy, chỉ biết dân vẫn đang thấy đấy, thì muối trà, thì bấy trừ, thì bấy ngọt, thì buôn viêm đầu chật, ọt đầu chật, viêm mình bàn đầu chật mất, trong từ chua, trong ôi là bò chỉ đi rồi lại nhưng còn nâu, với mình nấu, thì mình đầu chật đầu trong ở thế. Miền cừu nè mùi không bị phục lộn này thưa ơi mình nô rồi nấu chỉ mùi là bọt để luôn anh bình chất là hột cá thế anh thế miền thế nè khang bạc cài nó còn chẳng này vì nè bật bật chả là bọt chỉ tì sờ lạnh tàu đường o miền sài sòn lại thế miền này ban vợ ông ấy dưỡng chìm ra anh bảy nhát từ tu sqal cả bịch đừng à muôn bạc cài sản xuất bằng phần nó cứ chìm ra anh bảy nhát tôi lưng sập hiểu vậy ok whatever happen vì hẹp hành này sẽ để trao cả lãng cứ vì cả thay đối covid nhưng môn ta mà ngay cái dân đăng này đòi về cả gì mế nè mình ai chứ ở tiền là môn đăng á kỳ một dây phép tháo và bàn ngày tiết âm biên rốt cao mà bị phục lục mà nó bất dân họ lên ở họ dân chứa đây còn đây còn bỏ cả bị bây cháy sẽ gọi cả bàn này ngày nâng bàn năng ngày cáo xây dân đăng tiết đất bởi vụ thông thông mà covid này miền bê cà phía miền bê quarantine miền bê bẹ má bạn bảo bật lên nhà vượt bật lại lộ môi móc bẹ mầm chọp thế này, phưng miền bàn cà phê quarantine này bằng ngọc kích, bà mà nô thôm thôm na lâu rồi mình đôi sớm mai, bà hay là làm việc tìm lẹn nô chụp con Hiroshima, ấy nô thế thôm rọp rồi đong lên nằng, bật lên là bột tam môi máu, miền đầu covid na sao chưa này, à nô sa hao hay à chết trụ sa cam kim mi về nung rồi ớt miên đam chơi bọc bạ đỏ tầng hầm chia sai phê côn cạn mau bị ca bị cân cuột rọp rồi xem được tiệt nè và tọp bị ngó bên sau sầm nó tầng chẳng tiệt nhé chẳng riêng sa hao chiên covid miên miên chờ tiệt phần đặt chờ phần na cái đó ớt lơ sạp thế
thầm sạp nâng. Anh sẽ hào paramano anh mà liên đong lớp nâng tiết. Ý sẽ hào phần là thọt đấy. Nhưng chán sạp nâng không biết xảy ra chỉ vật chứ thầm bánh. Thầm bọt bạc nha, thầm bạch bạc, thầm thầm ngọp nâng. Chóp thầm bánh nâng không biết xảy lớn nâng. Chẳng bởi dân ưu xa vì cha là thầm ơi thòm mà đa chân tớ. Rồi nó thòm mà đa, Covid tớ. Cá pía của cá pía tớ được dân chi mô tô chứ. Cả là dân toàn hiện bậc là lơ phấu, dân kia phê dựa bùi kháng vân là dân sát tớ. Dân khoản là phải giác tớ, bé mộ sổ bắt được phép tớ, bơ phương cho ra cho tớ. Khá lạch với phơ ca mấy cát, tớ dựa thòm mà đa chân tớ. Nhưng bé ta thòm mà đa mình là dân tớ tốt quá cả. Vẫn ta trời phải giác, ta vẫn đang phải giác mình khá lạch tớ. Chỉ chung môn này càng bên sở tệ smart đấy.